Nous saluons au nom de Jésus. Sans plus tarder, nous allons prendre la parole du Seigneur. Nous lisons dans les livres de 2 Samuel. We lezen de Bijbel in 2 Samuel. Chapitre 12. Du premier verset jusqu'au 9e verset. 12 van 1 tot 9. 2 Samuel 12, 2 Samuel 12, 1 à 9. van 1 tot 9. Amen. Amen. Je lis la parole du Seigneur. L'Éternel envoya Nathan vers David. Et Nathan vint à lui et lui dit: il y avait dans une ville 2 hommes, l'un riche et l'autre pauvre. Les riches avaient des brebis et de bœufs en très grand nombre. Le pauvre n'avait rien du tout qu'une petite brebis qu'il avait achetée, qu'il nourrissait, et elle grandissait chez lui avec ses enfants. Elle mangeait son pain, buvait dans sa coupe, dormait sur son sein, et les regarda comme sa fille. Un voyageur arriva chez l'homme riche, et les riches, n'ayant pas voulu toucher à ses brebis ou à ses bœufs pour préparer un repas au voyageur qui était venu chez lui, il a pris la brebis du pauvre et l'a prêtée pour l'homme qui était venu chez lui. La colère de David s'enflamma violemment contre cet homme et dit à Nathan: l'Éternel est vivant, l'homme qui a fait cela mérite la mort. Il manda 4 brebis pour avoir commis cette action et pour avoir été sans pitié. Et Nathan dit à David: tuez cet homme-là. Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. J'étais oint pour roi sur Israël et je t'ai délivré de la main de Saoul. Je t'ai mis en possession de la maison de ton maître. J'ai placé dans ton sein les femmes de ton maître et je t'ai donné la maison d'Israël et de Juda. Et cela eût été peu, il y aurait encore ajouté. Pourquoi donc as-tu méprisé la parole de l'Éternel en faisant ce qui est mal à ses yeux? Tu as frappé de l'épée Uri, les tiens, tu as pris sa femme pour en faire ta femme, et lui tu l'as tué par l'épée des fils d'Ammon. Parole du Seigneur. Amen. Père éternel, nous recommandons cette parole entre tes saintes mains. Accompagne-nous, afin que cette parole puisse nous sauver. Nous remettons tout entre tes saintes mains, que les Saint-Esprit nous accompagnent du début jusqu'à la fin, au nom de Jésus. Amen. Amen. Nous pouvons nous mettre. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, nous allons partager cette parole cet après-midi, dont le thème est intitulé la nature de l'homme. La nature de l'homme. Vous savez ce qui nous tue l'homme, c'est que l'homme ne connaît pas sa nature. De man kent zijn natuur niet. Alléluia. L'homme oublie qui il est. De man vergeet wie hij is. Lorsque l'homme ne sait pas qui il est, wanneer de man niet weet wie hij il vit is, dans l'ignorance de sa personne. Dan leeft hij zonder te weten wie hij is. Alléluia. La nature de l'homme, de natuur van de man, c'est ce que l'homme est. Dat is wat de man is. Réellement. Echt. Ici, avant de commencer la prédication, voordat ik ga beginnen met prediken, je voulais reculer un peu en arrière wil ik een beetje terug naar achter pour gaan, expliquer om te vertellen le pourquoi waarom prophète Nathan, profeet Nathan, Dieu l'a envoyé à David dat God hem heeft gestuurd naar David, pour répondre à David. om te antwoorden naar David. En effet, dans le livre de 2 Samuel chapitre In 11, het boek van Samuel la Bible dit ceci, zegt de Bijbel het volgende. que David était chez lui à la maison. David was thuis. Pendant le soir, In de avond. David est monté dans son balcon. En David ging naar zijn balkon. Il regarda de loin.
Hij keek van ver il a vu une femme en hij zag een vrouw qui était en train de se baigner. die zichzelf was aan het baden. Alléluia. David a vu une femme qui était en train de se baigner. David heeft een vrouw gezien die was aan het baden. Et David demanda à ses serviteurs, En David vroeg aan zijn werkers, qui est cette femme qui est en train de se baigner? wie is deze vrouw die zich is aan het baden? Je suis en train de parler de la nature de l'homme. Ik spreek over de natuur van de man. La nature de l'homme, c'est le péché. De natuur van de man is zonde. Je ne dis pas un pécheur, Ik zeg niet mais een je parle zondaar, d'un péché. maar ik spreek over een zonde. L'homme, c'est un péché. De man is een zonde. Est-ce que je parle à quelqu'un à l'église? La nature de l'homme, c'est un péché. De natuur van de man is zonde. David a vu la femme, David zag de vrouw il a convoité la femme. en hij wou de vrouw. Il a commencé à pécher En hij begon al te en zonden convoitant la femme. door te kijken naar die vrouw. Bien-aimé dans le Seigneur, Mijn geliefde in de avant Heer, que j'avance, je voudrais vous expliquer quelque chose. voor ik verder ga wil ik iets uitleggen. Vous savez, si un homme, par hasard, Wanneer een man toevallig arrive à trouver un petit chaton een kleine kat vindt, ou un petit lionçon, of een klein hondje, s'il ne fait pas la différence, als hij het verschil niet doet, il ne saura pas qui est le chaton et qui est le lionçon. gaat hij niet weten wie de kat is en wie de leeuw is. Alléluia. Si on les garde à la maison, Als je die thuis bijhoudt, en grandissant, als die groter wordt, on se rendra compte, dan pas zal je zien les lionçons dat de leeuw, deviendra un danger pour l'homme. dat de leeuw een gevaar zal Le worden. péché, c'est comme un lionçon. De zonde is zoals een kleine Au leeuw. plus que tu les gardes, Hoe meer dat je die bijhoudt, quand il grandit, wanneer die groter wordt, il prend la forme, dan neemt die vorm il te détruira. en die gaat u vermoorden. Alléluia. David a vu la femme. David heeft de vrouw gezien Il a convoité la femme. en hij wou de vrouw. Il a appelé ce serviteur Hij heeft zijn werkers geroepen pour demander om te vragen, qui est cette femme? wie is deze vrouw? À qui appartient cette En femme? van wie is deze vrouw? On l'a dit, En ze zeiden, c'est la femme de ton soldat. het is de vrouw van jouw soldaat. Donc ce n'est pas une femme libre, Het is geen vrije c'est vrouw. une femme Het occupée. is een vrouw die in een relatie was. Le péché a pris une autre dimension. Maar de zonde ging naar een Je andere sais que level. ça appartient à une autre personne, Dus ik weet dat dat van iemand anders is. mais l'envie de la nature de l'homme Maar de zin van de man commence à se manifester. begint naar boven te komen. Elle a fait venir la femme. En die heeft de vrouw toch laten komen. Elle alla vers la femme. Die ging naar de vrouw. La femme est rentrée. De vrouw kwam binnen. Quelque temps après, Enkele tijd later la femme a appris qu'elle était enceinte. wist de vrouw dat ze zwanger was. Elle fait dire à David Ze zegt tegen David, que je suis tombée enceinte. ik ben zwanger geworden. Alléluia. Qu'est-ce que David a fait? En wat heeft David gedaan? Elle fait venir son mari. Hij laat haar man Il komen. dit, fais-moi venir Niri. Hij zegt, laat uw licht naar mij komen. Le péché prend la forme. Dus de zonde begint le vorm grandit. te krijgen. Il a commencé par la vision de voir, Hij is begonnen met kijken, de toucher. aanraken. Maintenant, a commencé à nourrir le péché. En nu begint hij de zonde te voeden. Alléluia. Et qu'est-ce que David a fait? En wat heeft David gedaan? Il prend Élie. Hij neemt Ulich. Lorsqu'il a parlé avec Uri, En wanneer hij met Ulich begon te il dit à spreken, Élie, hij komt en zegt, rentre à la maison chez toi. ga naar huis. Repose-toi. Ga rusten. Je parle de oint de Dieu. Het gaat om een gezalfde van God. Je parle de oint de Dieu. Het gaat om een gezalfde. L'homme selon le cœur de Dieu. Een man volgens de Regarde hart ce van qu'il God. est en train de faire. Maar kijk wat hij doet. Il prépare quelqu'un Hij is iemand aan het pour voorbereiden l'essuyer. om zichzelf proper te maken. David est conscient. David wist het. Et l'homme, la Bible dit ceci. En de Bijbel zegt het volgende. L'Iri n'est pas rentré chez lui à la maison. Ulich ging niet naar huis. Ça vous pouvez lire à la maison, dès Samuel comme ça. Jullie kunnen dat thuis lezen samen. Iri n'est pas rentré à la maison. Ulich is niet naar huis gegaan. Il est dormi dehors. Hij is buiten gaan slapen. Bien-aimé, quand vous êtes poussé par le Saint-Esprit de Dieu, Mijn liefde, quand wanneer vous de êtes conduit Heilige par Geest, l'Esprit de Dieu, wanneer de Heilige Geest il y a jou des choses stuurt, que Dieu er zijn sommige zaken dat God peut vous interdire à faire. jullie kan Ah, verbieden. vous m'avez pas bien entendu. L'homme qui est conduit par l'Esprit de Dieu, Een man die door de Heilige Geest wordt il y a gestuurd, des fois il fait des choses qu'il lui-même ne sait pas pourquoi il les fait. soms doet hij dingen dat hij zelf niet Parce begrijpt, qu'il est poussé par l'Esprit de maar hij Dieu. is gestuurd door de Un Heilige Geest. soldat qui vient du combat, Een soldaat die van het gevecht komt, comment pourrait-il refuser de rentrer chez lui à la maison? hoezo gaat hij niet thuis De willen rencontrer slapen sa femme? en bij zijn vrouw willen liggen? L'homme n'est pas rentré. De man is niet naar huis gegaan. David a appris cela. David wist het. Au lieu que l'homme de Dieu David
In plaats dat de man van God puisse réaliser qu'il y a quelque chose qui ne va pas. zichzelf kon vragen stellen. J'ai commencé à convoiter cette femme. Ik ben begonnen met die vrouw Je suis te allé vers willen. elle. Ik ben naar haar gegaan. Comme par hasard, En toevallig elle tombe enceinte. is ze zwanger geworden. Je vais mettre son mari dans le complot, Ik wil haar man in Ça ne marche mijn pas. plan zetten en het werkt niet. mais il continue. Hij gaat gewoon verder. Quand on ne se répand pas de péché, Wanneer men niet terugkomt van zijn zonde, quand on s'approprie de son péché, wanneer men gezellig bent met je zonde, le péché grandit. dan wordt de zonde Il groter. prend la forme, En het neemt vorm. il détruira. En het gaat jou vernietigen. Alléluia. Et David David a fait appeler encore Uri à la heeft maison. Ulrich opnieuw geroepen. Le pire, c'est quoi? Wat is het ergste? Il donna à manger et à boire. Hij heeft de drank en voeding Il gegeven. enivra de l'alcool Hij heeft de alcohol gegeven. pour que l'homme rentre à la maison saoul Zodat de man dans gedronken naar l'intention huis que ging l'homme va chez sa femme. en dat hij naar huis ging om bij zijn vrouw te liggen. L'homme en sortant, Maar de man toen hij naar buiten ging, il n'est pas allé à la maison. hij is niet naar huis gegaan. Même s'il était saoul, mais il n'est pas allé à la maison. Ook al was hij dronken, is hij niet naar huis Alléluia. gegaan. Quel esprit animait cet homme? Wat een geest. Motoyo salamabe. Degene die jij pijn doet. Nzamba zo monal. God is die aan het zien. Nzamba o battre la moto na ko leka mabe yo sala. En God is die persoon aan het beschermen. Parce que Dieu n'a pas voulu Maar God wou niet que Uri puisse s'essuyer. dat Ulrich zichzelf vuil moest maken. Dieu protège un homme God gaat een man contre beschermen le oint de Dieu. meer dan de gezalfde. Être oint de Dieu Een gezalfde van God zijn ne nous éloigne pas de la nature que nous avons. betekent niet dat je geen Nous avons la natuur nature de hebt. l'homme. Je hebt het natuur van Que de tu man. sois pasteur, prophète, apôtre, quel que Al tu ben je sois, pastoor, profeet, la nature de l'homme est en de nous. natuur van de man is in ons. Si on ne prend pas garde, Als we niet oppassen, cette nature dan gaat deze natuur finit toujours par surgir à un moment à l'autre. gaat die terug naar boven komen. Et David a entendu En David hoorde que het. cet homme n'est pas rentré à la Dat die maison. man weer niet naar huis is gegaan. Et il dit non, En hij zei je nee, vais encore aller plus loin. ik ga nog Je verder veux gaan. monter. Ik ga nog verder gaan. Alléluia. Beaucoup ont tué sans le savoir. Veel mensen hebben vermoord zonder het te weten. Vous avez une petite dispute avec un frère. Je hebt een kleine Avec une gevecht met sœur. je broer of je zus. Au lieu de le faire passer, In plaats van het te laten gaan. non, toi tu gardes rancune. Nee, je houdt aan je Tu ne hart. sais pas que la rancune doit grandir. Il grandira. Jouw onvergevenis gaat Ça groeien. finira par détruire. En het ga je vernietigen. Alléluia. David a dit, cet homme David zei, deze man doit rentrer moet en terugkomen. guerre. Mais cette fois-ci, Maar deze keer, David écrit une lettre. David schrijft een brief. Il dit à Joab, En hij zegt tegen Joab, alors je t'envoie cet homme. ik stuur jou deze man. Mettez-le dans une position Zet hem in een positie de guerre van et gevecht. retirez-vous de lui, En ga weg van qu'il hem. soit frappé. Dat hij gewoon, Donc, dat hij onbeschermd is. David tue un homme indirectement. Dus David vermoordt een man zonder zelf te vermoorden. Alléluia. Ça a commencé par Het regarder, is begonnen bij kijken, par s'approcher dichterbij komen. et maintenant par l'assassinat. En nu bij hem te vermoorden. Alléluia. Voilà que j'ai illustré l'histoire. Dit was het verhaal. Maintenant, je vais rentrer dans la prédication. En nu kom ik bij de preek. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt het volgende. Après toutes ces choses, Na al deze zaken l'Éternel Dieu envoya le prophète heeft de Heer Nathan Nathan. gestuurd. Il dit à Nathan, va vers David. Hij zegt tegen Nathan, ga naar Parle David. lui. Spreek met hem. Révèle-lui. En laat hem zien. Bien-aimé dans le Seigneur, Mijn geliefde in de vous qui Heer. êtes à l'église, Jullie die hier Dieu zijn. peut vous utiliser à parler à votre pasteur. God kan jullie helpen om met de pastoor te spreken. Dieu peut vous utiliser. God kan jullie gebruiken. Un jour, Op een dag. il te dit, maman, En hij zegt, mama, papa, je te révèle quelque chose. Va parler à mon serviteur. ga spreken met mijn gezalfde. Alléluia. Dieu a utilisé Nathan. God heeft Nathan Ce que j'aime ici dans la En parole, waar ik hiervan hou, lorsque Nathan est venu, wanneer Nathan is gekomen, étant donné que Nathan il n'était pas venu de lui-même, aangezien Nathan niet van zichzelf is il gekomen, était mandaté par Dieu, maar hij is door de Heer gebracht, il est venu avec la sagesse de is Dieu. hij gekomen met de verstand van de Heer. Beaucoup des hommes de Dieu Veel gezalfden van God sont morts, zijn dood, biloba loba. omdat die te veel spreken. Oh président Mboko Buzuba, okeloba, Die biloba gaan loba. praten en praten. Oh mokonzo alekisi, biloba loba. Deze koning is
echt niet. Moto na nzambo nzamba tie loko na nzambe kati na ye. Deze gezalfde Maloba ya heeft koloba. hem het woord gegeven. Moi sagesse moko ezala. Je moet altijd een beetje slim zijn. Nathan est venu. Nathan is gekomen. Quand il a commencé à En wanneer parler, Nathan begon te j'aime la parole spreken, de Dieu. ik hou van het woord. Alléluia. Nathan dit ceci à David. Nathan zegt het Il volgende. dit à David, Hij zegt tegen David, il y avait dans cette ville er was hier in deze un stad homme riche, een man die rijk was. un homme pauvre. Een man die goed was. Le pauvre avait qu'une seule brebis. De arme had maar één lammetje. Mais le riche Maar de rijke en avait beaucoup. had er heel veel. Lorsqu'un visiteur, Wanneer iemand is gekomen, lorsqu'un voyageur wanneer iemand die reist, est venu dans la maison, wanneer iemand die de reist is l'homme gekomen in het huis van de rijke, le riche n'a pas voulu sacrifier ce qu'il avait à la maison. de rijke wou niet gebruiken wat hij thuis had. Il a cherché Hij is gegaan la brebis de la pauvre. naar de oude persoon. Est-ce que quelqu'un a compris? Heeft iemand dit begrepen? Dans mon poste yaki, Wanneer daar iemand is gekomen, les visiteurs posa, wanneer dat de reiziger is yamabe gekomen, ye. wanneer dat de slechte Au lieu bedoeling à is utiliser gekomen, au azalaka nango déjà. in plaats van te gebruiken wat hij al had, Alléluia. Au lieu ça il a au azalaka in nango. plaats van te gebruiken wat rond hem is, Il a vu seulement la brebis de la hij pauvre. heeft alleen maar gekeken naar het Die hij lammetje van de heeft anderen en die heeft hij gebruikt. Je parle de la nature de l'homme. Ik spreek over de natuur van de man. Écoutez ceci. La Bible dit, De Bijbel zegt, lorsque David a entendu, wanneer David hoorde, il s'est enflammé de colère. hij werd niet Oh! Lorsque David il a entendu, wanneer David dit heeft gehoord, il s'est enflammé de colère. Il dit ceci. en hij zegt het volgende. Moto wana fazongisaba mpate wana yazu. Deze persoon moet terugkeren Aza naar monte zijn à huis. mabe. Hij heeft een slechte Aza criel. hij is een crimineel. Nathan otalai. En Nathan kijkt naar hem. Oza sérieux. Ben je serieus? Alléluia. Jésus a dit ceci. Jezus zei het volgende. Comment Hoe? tu arrives à voir la paille qui est dans l'œil de l'autre, Hoe kan je iets zien in iemand anders oog, mais la poutre qui est dans ton œil, maar je ziet zelf niet dat er stof is in de tu n'arrives jouwe? pas à le voir. Die zie je niet. Alléluia. Les foyers sont détruits. Er zijn gezinnen die kapot zijn. Les familles sont détruites Er zijn families die kapot zijn. à cause Door de ce qu'on voit de l'autre. wat On wij zien arrive van anderen. facilement à voir le mal des autres, on ne voit pas nos Je erreurs. ziet altijd wat de anderen slecht L'homme doen. arrive facilement De mens ziet à altijd. voir la nature des autres, mais il ne connaît pas sa nature. Mensen kunnen altijd zien wat anderen doen, maar niet wat ze zelf doen. Une femme qui rappelle à son mari Een vrouw, le petit erreur que l'homme a fait een vrouw die altijd il ziet y a wat haar man quelques doet. années. Wat haar man enkele jaren Mais geleden le heeft fait que la gedaan. femme fait maintenant, Maar wat de vrouw nu doet, il ne voit pas. dat ziet zij niet. L'homme est resté toujours dans son coin. De mensen, de Cette man femme, altijd je ne zeggen, le pardonnerai point. ik ga dit Ce nooit qu'elle m'a vergeven. fait, Wat zij mij les heeft mal gedaan. qu'elle m'a De fait. pijn dat ze mij heeft gedaan. Bongo yo sarai. Wat jij hebt gedaan. Le mal des autres. De pijn van anderen. David est monté au créneau. David werd boos. David est monté au créneau. David werd boos. Il dit cet homme mérite la mort. En hij zei, deze Il persoon doit moet payer. sterven. Deze persoon moet Il est boeten. méchant. Hij is gemeen. Il doit rembourser. Hij moet terugbetalen. Biloba loba. Spreken, spreken, spreken. Oza mutu biloba Je loba. bent iemand die veel praat. Quand tu parles de rembourser, tu es sûr que tout ce qu'on prend aux autres, on peut rembourser. Wanneer dat je spreekt, Il y a des choses qu'on prend qu'on ne sait pas rembourser. Er zijn sommige zaken dat je niet kan terugbetalen. Alléluia. David, David, quand on parlait, wanneer men sprak, il regardait l'homme qu'on parlait. keek hij naar de man waarover Nathan het had. Non, quand on prêche à l'église, Wanneer wij spreken in de kerk, quand on parle de la sorcellerie, wanneer hij spreekt over on a hekserij, tendance de regarder dan kijken we altijd les autres. naar de anderen. Quand on parle de la prostitution, Wanneer hij spreekt over à prostitutie l'église, in de kerk, on regarde la sœur qui s'habille un peu façon kijken façon. we altijd naar On degene dit die le zich pasteur parle. Mais non. Wanneer de pastoor spreekt, Alléluia. die persoon. La nature de De l'homme, natuur van de man, on doit savoir que tous, nous sommes des pécheurs we au moeten départ. weten dat we allemaal zondaars zijn voor Personne de Heer. d'autre. Niemand hier. Tout ce qui est né d'une femme et d'un homme est Iedereen die péché. van een man of een vrouw komt, is Cela veut een dire zondaar. que si l'autre il est faible de ce côté, Als men zegt dat de ene niet sterk is in moi je suis faible quelque ben part. ik misschien ergens anders niet sterk. Alléluia. Ici, Nathan Hier zijn Nathan. s'adresse à David. Hier was Nathan tegen David aan het Mais
Mais en parabole, Maar in een parabool. David ne savait pas comment. David wist het niet. Lui, il voyait l'autre. Hij zag iets anders. C'est ça ce qui est dans nos familles aujourd'hui. Zo zijn we in onze families. On sait bien parler des autres. We kunnen goed over de anderen spreken, Mais on ne regarde pas nous. maar we kijken nooit naar onszelf. L'église ne marche pas. De kerk gaat niet naar voren, Ah, c'est parce que le pasteur, lui, ne parle pas non plus à l'homme. maar de pastoor niet in talen spreekt. Est-ce que le Tongen pasteur spreekt. dans l'église, il impose les mains aux autres? En in deze kerk gaat de pastoor naar mensen L'église ne va pas bien. De kerk gaat niet goed. Est-ce que le pasteur lui-même, il met l'argent pour payer la salle? Zet de pastoor zelf geld in de zaal. L'église ne va pas bien. De kerk gaat niet goed. Faut ça la caca dans l'église où yo. Pour. In deze kerk is het gewoon, Attends, la Bible dit. die leest waarschijnlijk de On Bijbel. regarde les autres, on regarde les mal Je des kijkt autres. altijd naar anderen, je kijkt niet naar jezelf. Il fallait que chacun d'entre nous Iedereen hier se regarde lui-même. moet naar zichzelf kijken. Qu'est-ce que moi je porte dans cette église? Wat breng ik in deze Qu'est-ce que kerk? moi je porte dans ce foyer? Wat breng ik in deze Les mariages ne vont pas bien. Het huwelijk gaat niet goed. Qu'est-ce que moi je porte? Wat breng ik? Quel est le changement que moi je porte? Welke verandering breng On ik? regarde nous autres. Je kijkt altijd naar anderen. Les autres qu'on regarde. De anderen naar wie we kijken, Regarde David. kijk naar David. Oui, regarde loin. L'homme qui a fait la chose. Hij kijkt naar de man die iets heeft gedaan. Nathan le regarde. Dit. Nathan keek. Cet homme, il est sérieux. Is deze man serieus? Pendant que lui il est en train de se fâcher, Terwijl hij de boos se mettre dans tous ses états. en in alle staat La colère. en boos werd. Nathan regarde, dit, mais cet homme, il est sérieux. Nathan keek en dacht, is deze man serieus? Alléluia. Vous savez, on avait une salle d'église We hadden een zaal voor de kerk où on avait un problème de payer les loyers. en we hadden een probleem met de huur betalen. À un moment donné, Op een gegeven moment il y avait un frère à l'église was er een broeder in de kerk. que lui, il avait une idée. Hij had een idee. Comme l'église avait une salle et on avait une autre salle à côté, Aangezien we de kerk een zaal had, maar ook een zaal aan de andere kant, ce frère me dit, zegt met de broeder, pasteur, pastoor, est-ce que la petite salle là, on ne peut pas les mettre en location? kunnen wij die kleine zaal niet verhuren? Mais ceux qui ont les anniversaires, ceux qui ont Mensen die verjaardagen hebben, andere dingen, ils puissent utiliser dat ze deze kunnen gebruiken. pour avoir l'argent Om geld te hebben, afin qu'on puisse un peu payer. en dan kunnen wij de huur betalen. Et ça nous a aidé un peu. En het heeft ons een beetje geholpen. Mais dans l'église, Maar in de kerk il y avait un frère, was er een andere broeder, pour lui, voor hem, il se mettait en colère. hij werd boos. Il dit, mais le pasteur, il commence à voir l'argent. Maar de pastoor heeft nu geld, Parce que presque toutes les semaines, on want ouvre la bijna salle. iedere week is er hier iets aan de hand. La salle fait rentrer l'argent. De zaal brengt heel veel geld. Mais quand on regarde à la personne, Wanneer je kijkt naar de c'est persoon, le frère que lui-même, deze broeder il ne paye pas. betaalt niks. Il ne contribue pas pour la salle. Hij brengt niks voor de zaal. C'est ça ce que tue l'église aujourd'hui. En dat is wat de kerk doet On vandaag. regarde les autres. Je kijkt ook naar de anderen. Quand on dit qu'on va venir pour nettoyer l'église, Wanneer men zegt we komen om de kerk proper toi te tu regardes maken, les autres, qui va je les kijkt faire? altijd naar de anderen wie C'est gaat les het autres qui doen. vont faire. Qui De doivent le anderen faire. gaan het doen. Alléluia. Nathan était devant David. Nathan was voor David. Il a laissé David s'éclater d'abord. En hij heeft David laten spreken. Il a laissé David s'exposer. Hij heeft David zichzelf laten David a exposeren. dit, cet homme mérite la mort. David zei, deze man verdient Il de doit sterven. rembourser. Hij moet terugbetalen. Et Nathan dit, En Nathan zei, cet homme dont on parle, deze man waarover men spreekt, cet homme dont je suis en train de de parler, man waarover ik spreek, mais c'est tout. jij bent het. Alléluia. C'est toi dont je parle. Jij bent de man waarover ik spreek. Bien-aimé, Mijn geliefde, quand on a la parole à l'église, wanneer wij het woord hebben quand il y a in la de kerk, prédication, wanneer de preek is, c'est wanneer comme de l'huile preek, fraîche qui descend du ciel. het is als een nieuwe olie. Prends la parole, approprie la parole pour toi Neem het premièrement. woord en breng het naar Applique-le jezelf pour eerst. toi d'abord. Breng het naar jezelf eerst. Ne le pousse pas pour les autres. Ga die niet duwen naar iemand anders. On parle, la parole, la prédication même, De preek concerne gaat over les prostituées. prostitutie. Mais toi, mets-toi dans une place Maar zet jezelf in een plaats de menteur, van een leugenaar. de menteuse. Van een leugenaar. Non, abandonne on parle de prostituées. Men spreekt over prostitutie. Mais oui, et ils sont des prostituées. Moi, je regarde ma Ja, position. zij zijn prostituee, maar ik kijk naar mezelf. Je suis un bon menteur. Ik ben een goede leugenaar. Et quand je mens doucement. En wanneer ik lieg, lieg ik echt rustig. Je mens en facilité. Ik lieg met gemak. David David a dit maintenant, zei, l'homme que tu parles, c'est moi. de man waarover je spreekt ben ik. Hein? Huh? En quoi? Hoezo? Et l'homme me dit maintenant, En de
commencé à relater. begon alles uit te leggen. Et ce que j'aime dans la parole de Dieu, En waar ik van hou in het woord c'est van que God, David a commencé à entendre. is dat David begon te luisteren. Quand on parle de la brebis, Wanneer men spreekt over c'était het la femme lammetje, dont il a utilisé comme brebis. dat is de vrouw van de man dat jij hebt gebruikt als lammetje. Oui, parce que Dieu t'avait donné tout, David. Ja, wat alles van David. Tu avais tout. Je had alles. Le veuve qui était en Israël à l'époque, Je alle weduwen van les Israël. filles célibataires d'Israël Alle vrouwen die alleen étaient waren, à ta disposition, David. waren voor jou, David. Pourquoi tu es allé prendre la femme d'Uri? Waarom ben je iemand anders vrouw gaan nemen? Non pas seulement le prendre, En niet alleen de vrouw nemen, mais jusqu'à les assassiner. maar hem zelfs vermoorden. Alléluia. Aujourd'hui, c'est un monnaie courant en Afrique, hein, même partout dans le monde. Vandaag overal in de wereld, zelfs in Afrika, Des femmes qui sont capables d'empoisonner les autres femmes zijn er vrouwen capabel om andere vrouwen pour rentrer dans les mariages. te vermoorden om gewoon te trouwen. Qui t'a dit que c'est ton mariage? Wie heeft jou gezien dat het jouw huwelijk is? Alléluia. Un homme qui prépare même la mort des autres. Een andere man die andere mannen wil vermoorden. Surtout pas besoin de Bokondi. Vooral degenen die een belangrijke positie hebben. Bokondi, c'est là qu'il est là. Belangrijke posities gaan verder, gaan niet voor Pas tout altijd le monde qui a blijven. Bokondi na Kalambo qu'on a biso. Onze koningen in onze landen vroeger, Ba comment au bata mana kotambola. vandaag beginnen ze zichzelf te verstoppen. Ma be ba sala batu. Omdat ze zoveel pijn hebben aangedaan. Akoma ko banga kotambola Ze nzela. zijn bang om op straat te stappen. Mandat à l'état et silaka. In de staat gaat jouw plaats op een dag weggaan. Alléluia. Mais David il s'est revenu en lui-même. Maar David keek naar zichzelf. Lisons Psaume 51. Lezen in Psalm 51. David a dit quelque chose. David a reconnu qui il est exactement. Parce qu'il se croyait seulement le roi de Dieu. Mais là, il s'est rappelé qu'il est quelque chose. Psaume 51, Psalm 51. je prends seulement les versets 5. Alleen maar vers 5. Dans d'autres Bibles, c'est les versets 7, mais ici c'est 5. Il dit ceci: voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Il dit: voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Donc, jusque-là, David s'est rappelé: ah, en effet, je suis le roi de Dieu. Tot hier heeft David zich Je suis David né dat dans hij de gezalfde l'iniquité. van God was. Ik ben de gezalfde van God. Bien-aimé dans le Seigneur, Mijn geliefde in de nous Heer. tous nous sommes nés dans l'iniquité, dans le péché. Wij zijn allemaal geboren in de zonde. Ce qui nous fait des enfants de Dieu, Wat van ons kinderen van God maakt, c'est la parole de Dieu het is het woord van de Heer. en acceptant Jésus-Christ comme Seigneur et Door Sauveur, Jezus Christus te accepteren als ridder. en mourant avec Jésus, Door te sterven met Jezus. afin que les œuvres de la chair soient mortes. Zodat de dingen dat onze natuurdoet stopt. Alléluia. Parce que cette nature qui est en nous, Want de natuur die in ons is, surgit un moment à l'autre. gaat op een gegeven moment naar boven komen. Quand on était jeune, Wanneer men jong was, on buvait. dan dronken On était un peu we. alcoolique. We waren een beetje On alcoholisch. reçoit le Seigneur Jésus, We krijgen Jezus als on a ridder. maintenant d'alcool, Nu hebben we alcohol. on est à quelque chose d'autre. We doen iets anders. On comprend, on attend la parole de Dieu. We horen naar de. On abandonne un peu la drogue. En we stoppen een beetje met On alcohol. commence à quelque chose d'autre. We beginnen met iets anders. Tant qu'on est vivant sur la terre, Zolang we hier leven, la nature de l'homme ne nous quitte pas. gaat de natuur van de man niet Il est weg. avec nous. Het is met ons. Dieu veut que nous puissions changer. En God wil dat we stoppen. Dieu veut que nous ne puissions pas rester dans le péché. God wil niet dat we blijven in de zonde. Bien-aimé, Mijn geliefde, ne nourrissez pas le péché en nous. ga niet de zonde beginnen te Il doen. grandira. Il nous détruira un jour. Hij gaat ons kapot maken op een dag. L'issue, moi, que c'est un moto solide. En zonde gaat u ook belachelijk maken. Yo, ça, l'issue. Jij bent aan zonde? Je me posais la question. Ik stel deze vraag. Quand j'ai préparé le message, Wanneer ik deze woord was aan het voorbereiden, David David a vu la femme. heeft de vrouw gezien. Dieu aussi a vu que David a vu la femme. God heeft gezien dat David de vrouw heeft gezien. Dieu n'a pas envoyé Nathan. God heeft Nathan niet gestuurd. Hè? David a demandé que la femme vienne. David heeft gevraagd dat de vrouw naar hem kwam. Nathan n'était pas encore venu. Nathan is nog steeds niet gekomen. David s'essuyait avec la femme. David heeft gedaan wat hij moest doen. Nathan n'était pas encore venu. Nathan is nog steeds niet gekomen. Jusqu'à ce que David détruit Iri.
Totdat David Ulrich vermoordde, et Nathan était venu. dan is Nathan gekomen. Il y a toute une procédure qui est là. Er was een hele procedure. Alléluia. Dieu a laissé le temps à David God heeft David de tijd de gegeven comprendre om te begrijpen que je suis en train de faire quelque chose de mal. dat hij het slecht was aan het doen. Mais l'homme, pendant ce temps, Maar tijdens deze tijd n'arrivait pas à voir que je suis dans le mal. begreep David dit. Il continue Hij deed gewoon verder. de mal en mal. Erger en erger. Si Nathan n'était pas venu, Als Nathan niet was gekomen, je ne sais pas ce que David allait faire. dan weet ik niet wat David ging doen. Alléluia. Dieu, il est juste. God is juist. Dieu n'est pas pour le loin. God is niet voor de gezalfde. Il n'est pas un ami à quelqu'un. Hij is geen vriend van Azaka iemand. moninga ya motamasumu te. Hij is niet bevriend met mensen die zonden. Aujourd'hui, Vandaag, biso ba pasteur, surtout biso ba pasteur. wij pastoors, vooral wij, To komisa nzambe lokwa moninga na biso. we denken dat God onze vriend Ota is. polanga na bokese. Je doet slechte dingen. Ozo lokwa nzambe moninga na. Aangezien dat God jouw vriend Surtout is. David le roi de Dieu. En zelfs L'homme David, selon dezelfde mon bij cœur. God. Il a été interpellé. Hij werd op zijn plaats gezet. Et le commençons contre nzambe asali mabe. Vandaag, wanneer dat de gezalfde iets verkeerd doet, Ne touchez pas mes oins. raakt mijn gezalfde niet aan. Alléluia. Moi sur Facebook, Op Facebook, si je vois quelqu'un qui dit ne touchez pas mes oins, als iemand zegt raak mijn gezalfde niet moi aan, je dis ouais, je ne touche pas au oin. zegt hij ik raak de gezalfde niet Mais aan. celui qui a oin le oin, Maar degene die gezalfde heeft, c'est lui-même qui touche le oin. hij gaat zelf de C'est la parole de Dieu qui touche le oin de oin. Het Alléluia. is On n'a pas besoin de toucher le oin. La parole touche le oin. het is het woord dat de gezalfde had. David c'est le oin. David was de gezalfde. La parole l'a touché. En het woord heeft hem geraakt. Nous on ne te touche pas, mais c'est la parole qui te touche. Maar het is het woord dat jou geraakt. Alléluia. Tu es oin. Je bent gezalfd, En désordre. maar La parole va te remettre en l'ordre. het woord van God gaat jou terug in Halleluja. het juiste pad zetten. Totambo, tous ensemble lokola moninga na biso. We moeten God niet als onze vriend nemen. Natam. Maar soms, So osali mabe, wanneer je slecht doet o comprendre que quelqu'un mona sali za mabe. en je begrijpt wat je doet, is O dat je so wat soli je ke doet za slecht mabe. is. En je gaat het echt bekennen. Ko umela na mabe te. Ga niet blijven doen. Ko mesa na mabe te. Ga het niet gewoon maken. David a eu la grâce du Seigneur. David heeft genade van de Heer Que gehad. Nathan était venu. Nathan is gekomen. Tout comme penzamba ko bomaye na lisumu. Terwijl dat God hem kon vermoorden met deze zonde. Cause elle était passée là. Niet wachten dat de slechte naar Cause elle jou était komt. koufadé na lisumu. Niet wachten dat je doodgaat door zonde. Quand vous écoutez la parole de Dieu, Wanneer je luistert naar het woord van de Heer, n'endurcissez pas vos cœurs. maak jouw hart niet hard. Ne restez pas dans le péché. Blijf niet in de zonde. Ne commencez pas à adorer les péchés. Begin niet de zonde leuk te vinden. J'ai entendu déjà une maman, Ik zei ooit een moeder zeggen, j'ai toujours dit cette maman que Dieu lui pardonne. ik zei altijd dat de Heer deze moeder vergeeft. Azokumisa bena lisuma mwana. Azokumisa lisuma mwana. Zij vond de zonde van haar kind echt goed. Ai ba pasteur musutu wa bana basi bale. Hij zei, sommige pastoors zijn met 2 vrouwen Ba getrouwd, église kufate. maar de kerk is niet kapot gegaan. Boso mwana nga bali mwana mi mwasa ni bale. En als mijn kind een tweede vrouw Église aanneemt, kufande. hoe gaat de kerk nu kapot gaan? Alléluia. Mutu akumisa lisumu. Iemand die zonde normaal vindt. Lisumu to salaka. Zondes die we doen, Soki nzambe na abomi yo te. als God jou niet vermoordt, Po alingi kufa ya moto mabe te. omdat hij niet wil dat Alingi slechte ne persoon tobongola doodgaat. mitema. Hij wil dat je Maza verandert. moninga na yo Maar hij is te. niet jouw vriend. Alléluia. Koloba te akutu ndenge eza ko nzambe bon akofrape nga te na na Niet mission. denken, hoe ik hier ben, God gaat me niets aandoen. Nzambe olongolo mission na maboko. God gaat jou openen en je Apesi handen moto abongi weghalen. na mission. Hij kan jou vermoorden. Dieu peut te confier une mission. God kan jou een missie geven. Saul aumelaki na lisumu mabe. Saul heeft heel lang in zonde gebleven. Nzambe apekisi ye. God heeft hem gezegd, stop. Ayoki te asali lisumu mabe Hij mosusu. heeft niet geluisterd en heeft nog Nzambe meer alobi gedaan. na Samuel longola ye mafuta wana. En God heeft gezegd, Bakola doe oyo de zalving akobina weg. yango. En geef dat aan iemand anders. Nzambe apesi yo mission. God heeft jou een missie gegeven. Mabe kokoya. Slechte kan komen. Lisumu ekokomela yo. De zonde kan komen. Okwe Je valt, opupuli makolo. maar je haalt stof weg. Pokoba na nzela. En je gaat verder. Kobalukaka na potopoto te. Je gaat niet in de bodem blijven Olobi ke liggen. biso toponama na nkolo. En je gaat zeggen, ik ben al goed met de Heer. Osambwa. Je gaat Nzambe amoninga na yo te. verliezen. God is niet jouw vriend. Amosantu. Hij is heilig. Atikala mosantu. En hij blijft heilig. Alléluia. La nature de l'homme.
natuur van de mens. C'est un péché. Dat is zonde. Nous avons besoin de la nature de Christ. We hebben de natuur van Christus nodig. Afin que nous puissions continuer notre parcours dans le Seigneur. Zodat we verder kunnen gaan met de Heer. Zeleza mola ibaninga minako. De weg is heel lang. Kose kamoninga po ina lisumute. Niet uw vriend uitlachen door zonde, Kanisa yoko za moto. maar denk gewoon dat jij Oko ook po ina iemand, lisumu. en je kan vallen ook. Lokola ya po ina lisumu. Zoals hij in zonde is gevallen, Yo milengela okoyate. wees bang dat je ook niet valt. Sosola ke zeleza mola. En ze weet gewoon dat de weg nog ver is. Alléluia. Que le Seigneur vous Dat bénisse. de Heer